Guys, pupunta tayo ngayon sa bayan. Lang tayo dito sa bahay. Tayo sa bayan. M Random TV. Kailangan din pala natin magsuot ng face mask. Naku, maambon. Maputik. Let's go. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. It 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 sound right, boys. sound right, boy.